Nu a nok kiñ i Hilôlômbi ni biniigana gwéé, a noñ i njel yéé. Hiki kel di nok kiñ i Hilôlômbi. Hiki kel di nok biniigana bi Hilôlômbi. Ndi a we nu u nok kiñ yéé ni biniigana gwéé, baa u nkil i njel Hilôlômbi? Kii u mbem le u kee yak Hilôlômbi? Baa wemede u ntehe bé le biniigana bi len bi nyumus we, bi nkiha we i njel bitek, nyôba, nkoda, bitembee i ke ni bisu? Bôt ba kôba ba bé nok ngandak makiñ ni ngandak biniigana, ndi ba yiga tehe le maliga ma Hilôlômbi ma yé nlélém tjai di tjai. Jon ba nsébél nye le Kimaltjai. Jon ba neebe i noñ i njel yé. Ni Hilôlômbi a ti bo yi ni pék le ba ba kunde i pes bigwel moo ni i pes i ôt mahoñol, inyule yi yon i yé mut. I mam mana mon ma bi boñ man mee le a soohe Hilôlômbi le a waa bañ pôdôs nye, le a waa bañ ti nye biniigana inyu i boñ le a kônde bana bañga hémle. Inyule Hilôlômbi a nyônôs i jam a mbôn.